شكرا يا ربي شكرا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are at Witu in Lamu County, Konambaya village. We are under constructions of residential and educational center for vulnerable children and a benefit mankind. نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا